Jobe gusa mane abini ke no kare. Ohonga meno manora ke meken ke toro jobirorai. Ohonga usuna I erai ihimotorai. Sana seri orai. Tem upeitorai ate tem gaiborai. Tem sana ijan tem anga. Tem Yesu sanan tem satahoni. Ate sana anga oyo rere se pe azahaha. Oho uba abi samane o tatumorai. Oni he oho suheta abi simasaka hirei ha upi sarijakoi. Abi o sana ihai. Ohonga ke ibo etemi noko kobai angan. Kausa bame no manoko hiritorai. Oni he noko igesu o tana posibirei. Ohonga no kamanate ara uko. Upi mahemeho nanga patabiranata koi. Noko ho sana atamanata uko. Bamu usuha patabiranate ohonga ma ara uhe. Ero mangara-ngara pasanata koi. Ate gisu o tana itakuran. Oho uba kaho sa ota orama. Ota uba anga ho sana gone. Ni sana ijao kai ma uko. Bamu abiho ibo etau. One gesu yota nike gaine nete basi jama koi. Doi niho jake te kokoraita koi. Te noho bejai minani pa nike hero eta koi. Nta ni sana ota tuma a bate ake. Usuha bata biranate. Ohonga mai ma Yesu Kristu magama ara koi. Nokare ni Yesu o sana kai ma umai. Oho uba upani meho sana gema make. Yesu ona juba ni mani petuma koi. Oni heni Yesu pobi himotomi. No juno me upajo mai. Niho upa ako betemi. Ni kao sao jore nate ara koi. Ontani noka hisi ete. Sana anga gaubihi a. Sana jata Yesu mani petuma a. No ibamuni atau he ara ni moita koi. Ateni usunanga patabirana te momi, ohi jaja hoi sakini pam. Mabiota upa ija maoi, ohonga hasa magege mahire arakoi. Ohi Yesu ra anu ihirorai. Kao tha mameno maniha ere norai. Oke ere pata betemi. Oke anai mamini izanata koi. Oyanani ke ingona betea. Botota imani manaka ijata arakoi. Ha oyon.